Nteto Mwenda Kinoti nawe DCC wa Tharaka South Sub County Bwana Stephen Mabina nashumirite na kurita mukana Joe Murito kiri Ndiana anyui enchobi ndege ni watho akagitana gaka ka nkenero cia thigonko na muno endira abo bara bakwendereithia biashara yu cia kwendia nchobi mathaa jaria jatibatere kuthoja kendu na rana ndi DCC ujo augite bakomba kuthaba bakithithia patrol na kumurika irabu biu bionthe na kuona uti mwana rungu rwa miaka 18 ugutonya irabune na gutigira kuri na umariru kiri irabu biu kagitana gaka kenda kwebaniria kweberia amantu jaria jomba kuthoja gikujirirwa ja mathuku jaria jaumagira muno kagitana gaka ka thigonko. Mwandiki wetu wa nteto Mose Clement Mwarania na kurikithia riboti iji. DCC wa Tharaka South Sub County Bwana Stephen Mavina nĩ arutĩte mũkano mũritũ kĩrĩ endia na anyui nchobi mũno ndegeni gwatho kagitani gaka mambura mathigũnkũ. Tuko kwa msimu wa sherehe na ninawaomba wananchi tupunguze mambo ya ulevi kwa pombe haramu. Twafahamu tuko na sherehe za kitamaduni, lakini hiyo siyo leseni ya kutengeneza na kuuza pombe haramu. Lakini kwa sasa napenda kuwapongeza kwa sababu mmeweza kudumisha nidhamu kwenye hizo sherehe na hatujapata ripoti mbaya. Kwa hivyo chiefs, hongera kwa hiyo kazi na muendelee kutia juhudi ili tuhakikishe usalama wa wananchi wakati huu wa sherehe. Nkuruki Mavina akiorotithiria kiara giake kirendia irabu irabita kuthingatira magwatho akiuga chuma yagonekere riko na uria akagwatwo akithi kinyume na gwatho akomba kwithira akijukirwo matagaria marito makigwatho. Wale ambao wanafanya biashara za kuuza vileo ambao wamepewa leseni, kuna wachache miongoni mwenu ambao wanavunja sheria za kuuza hizo vileo, wanauza yale masaa ambayo hayahitajiki kuuza pombe, hasa wale wa wines and spirits. Natoa tahadhari na onyo kwenu, muzingatie masaa ya kufanya kazi. Pia wale ambao wanauza kwenye baa, tumepata ripoti kuna wale mnauza pombe haramu kwenye baa, na tukiwapata tutaweza kufunga hizo baa zenu. Fanya biashara ambayo umepewa leseni yake, usiingize biashara zingine mahali hazihitajiki. Nĩ ala Mavina augite kuringana na gumo bwa rera na bwa muturire thirikari no yendere na mitaratara ya gukandana jura ria riumba kumira ekiri kuringa njeki mwananchi awithire. Kuangalia hali ya anga tunaona kwamba si nzuri sana, na tayari tulishaanza mikakati ya kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na ukosefu wa mvua ya kutosha, tutaweza kufanya mipango ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu hasa wale ambao hali yao ya kimaisha iko chini sana na wanafunzi kwenye shule zetu wataweza kupata chakula. Kwa hivyo ni mkakati ambayo tumeanza na naweza kuambia kwamba serikali itaweza kuwasaidia. Hakuna mtu ambaye atakufa kwa baa la njaa. Kuuma nchere cia Tharaka nkiripotera Nyambene TV iria akoritwo ni mwasi wa Kirema Wanja Mwarania. Na kumania na riboti ya mwandiki wetu wa nteto mwasia Kirema Morania.